arkadaşlar. Bugün Evet. Hırsız Hırsız Kardeşler Kardeşler 3 oynayacağız. üç Bunu oynuyoruz. 4.sünü oynamıştık. aynen Hatırlarsanız. çok iyiydi. Ne oluyor? Kahve dökülüyor. Kahve dökülüyor. Sonra kanka. hırsızların kaçtığını görüyor. Bak bu şeydeki hırsızlar. Aynen arkadaşlar. Bağlantılı. Hırsız 4 2 Bak şimdi biz bütün hırsızlar gidiyoruz. Onları yakalamaya çalışıyoruz. Ve koşuyoruz. Bu kadar hikayemiz. Aynen. Ben köpeğim. Ya ben niye köpeğim? Neyse. Sen ne olmak istiyordun ki? Zaten köpek olmak istiyordum kanka. Bu daha kolay yere çıkabiliyor, böyle ince Kanka yakala yerlerden onu. geçebiliyor. Yakala onu. Selamünaleyküm. Bak ben gidiyorum. Lan gerizekalı. Gerizekalı nasıl da tuzağıma düştü. Bunu komiklik olsun diye yaptım. Bu sefer ciddileşeceğiz kanka bak. Sen benim köpeğimsin. Yavşak böyle deme bak. Benim güzel köpeğim. Ya insan niye her yerden geçemiyor ya? Ben insan olurdum. Geç lan şuradan insan. Sen yine aynısını yapayım mı? Hayır kanka lütfen. Gel lan buraya. Yavşak. Yapmadım. Bir tane mi adam vardı gerçekten? Bu kadar basit miydi arkadaşlar ya? Her Neyse. neyse abi. Ne Gel yapıyorsun lan lan? buraya, Ne gel. ittiriyorsun beni gel. Ben buradan tek başıma çıkamıyor musun? Kanka ben gidiyorum. İstesene lan şunu. Bekle lan. Rav. çıkıyoruz. Rav. Ne Rav. oldu lan ezik? Ananı. Şimdi o sana bağırıyormuş. Lan ne arıyorsun burada? Oğlum var ya seni döverim. Çık üstüme. Hayırdır birader? Sen onu tek mi buldun lan? Ha? Kafasına bindim. Komik. Hayırdır lan, patronum olsa? Hadi. Dur. Dur aşağı inmesini salacağım dur. Kanka kaç. Gel lan. Heh tamam. Çıkamıyorum. Aşağı indir onu. Yok şuradan çıkarım ben bekle. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Dur ben seni çıkaracağım. Gel çabuk. O Gel. Oraya mı geleyim? Kafama basacaksın da çıkacaksın da ne yapacağız? Adam geldi. Ananı. Geldi zaten geldi. Kafasına bindim. Arkadaşlar bu kadar basit işte. Kanalda. Ya arkadaşlar böyle bir program var mı? Eğer varsa söyleyin. Reklam hiç girmemesi gerekiyor. Öyle bir program varsa söyleyin. Bence yok. Yorumlara yazın, indireceğim vallahi. Hem ben sıkıldım hem de siz sıkılmıştırsınız ya. Donduruyorum. Evet, devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Onu yakaladım kanka. Sen kaç oradan. Sen oraya gitme sakın. Abi öyle bir tuşlara basıyorum ki. Bunu mu yakalayacağım? Onu yakala kanka. Yakaladım. Unutmuşuz oyunu oynamaya beraber. Kanka. Ona bas kanka. Lan yavşak. Sen daha demin memura havlıyor muydun lan? Ağlıyor musun? Kanka sen ağlıyorsun bu arada. Ağlıyorsun. Havlıyor muydun da ya? Ben neredeyim ben? Onun kafasına kutu at. Hay Allah. Ya ne yapıyorsun? Hadi sen oğlum. Geleyim mi oraya? Gelme dur. Niye gelmem gerekmiyor mu? Evet gelmen gerekiyor. Evet. Atlıyorum. Atla. Dur çıkıyorum kafana. Nereye gelsin ya, ben sesini Kanka. özledim oyunun. Hadi bakayım. Saldır aslanım. Lan yavşak. Tekme buldun lan sen benim. Arkadaşlar bu arada yine reklam girdi. Çık yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Doğan'a ışığı açıp gelsin. Evet. Aç ışığı ha. Videonun bu kadar dakikası boşa gitmiş bile olabilir ya. Aç kanka gel. Easy peasy. Easy biz arkadaşlar gidelim şöyle. Easy peasy ne lan? Easy peasy ne lan? Easy peasy diyeceksin. Al evle mi? Koş. Ha tamam. Lan gerizekalı. Hadi. Hadi sene. Fake atıyorum. Kanka atlayamam ki. Lan sen ne yapıyorsun? Orada kalacaktı. Tamam. Repliğe basın. Arkadaşlar. Senin yüzünden reklam girdi. Harbiden
Tekrardan yaptı. Gel gel yaklaş yaklaş. Video açtın mı? Açtım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Emre video açmış. Kanka şuradaki parayı alman lazım. Bekle. Hızlı geç daha deminki gibi. Lan adamın üstüne atladı. Kucağına atladı ya. Adam bana geliyor. Adam bana geliyor. Ne yapmamı bekliyorsun? Aa direkt ben reklamsız yazıyor. Çok iyi. Gerçekten ne diyorsun? Tam senin yanına gelecek kanka. Tamam ha bak öyle. Koş. Aa tek tak. Oha lan. Oluyor mu öyle? Baba pro. Ben köpeğim. Topla oynamayı severim. Ya! Git lan. Lan abi tuş basmadı. Yemin ediyorum ki tuş basmadı. Ya salak. 2 dakika dur ne olacak? 6 aylık mısın lan? Tuş basmadı. Lan kanka 2 dakika duracaksın. Çok basit. Tamam. Zor yerini geçiyorsun. Kolay yerinde bal gibi kalıyorsun ya. Ne? Yok bir şey. Kapı çaldı. Kapı çalıyor ki duyuyorum. Gençler. Kanka bir arkadaşlar kapı çaldı. Bir dakika videoyu donduruyoruz. Evet arkadaşlar Tamam. babam bana yemek getirmiş. Ya gel artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka tekrardan doldurmak zorunda kalacağız. Dondurmuyorum lan biz bu acıyı çekiyorsak siz de çekeceksiniz. Ay, komik ya. Ha isteyeceğim ha. Elim yoruldu lan dondurmaktan. Bir de Ne reklamı lan bu? Marka reklamı mı? Bu markadan bir şey alalım ben var ya. İşbank'mış. İşbank. Puh! İş bulmak için kanka. Ne alaka ya? İş bank. Bu yine mi? Ha? Sıkıldım bu görevi yapmaktan sıkıldım sen ya. Şimdi kanka. Dur çek Bekle, onu bekle. kendine Tamam, dur. Bekle. Lazere bir git. Ha tamam. 14 dakika. Arkadaşlar gerçekten çok sinir krizi geçireceğim yani. Kanka o topu şey yapman lazım. Atman lazım. Ben Tamam şimdi- sen orada dur. Ben- 9 aylık mısın ya? 9 Hayır kanka aylık. ben olayı bilmiyordum. Onu Şimdi yakalamak yakala. lazım. Salak ya. Arkadaşlar bu olayı bilmiyordum ben. Ben bu oyunda hiç finale gelemedim yalnız. Kanka çek lan. Ya? Ya? Ya kanka ya. Neyse daha edelim. Dur. Korkuyorum. Kafasına. Lan gerizekalı kafasına atacaktım. Çok komik. Ananı ya. Neyse. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse Oğlum. zaten şey yapacaktık doğru. Gerizekalı. Ya kuvvet. Kafasına. Heh tamam adam ol. Abi direkt ben kaçıyorum. Tipe bak. İn, Ha. in. Gerizekalı ya. Aa kazandık. Kendisi. Gel kanka sana el uzatıyorum. Köpek el. Lan veremez. yavşak. Köpek el veremez arkadaş. 8 dakika olmuş. 10 dakikada bitiyor. Bugün ikinci videoyu çekiyoruz. Aynen. Normalde her gün bir video çekiyorduk Doğanay'la. Bugün çekebildiğimiz kadar çekmeye çalıştık. Aynen. Bugün bayağı çekeceğiz arkadaşlar. Yani video manyağı yapacağız. Çok güzel olacak. Bu arada arkadaşlar benim Brawl Stars'ta benim kanalıma katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Bence Yani de. ismi Emreliler arkadaşlar. Emreliler. Davet edin hepinizi kabul edeceğim. Evet. Oradan konuşabiliriz arkadaşlar beraber. Yalnız şu... Hatta videoya da çıkabilirsiniz. Aa evet. Doğru söylüyorsun kanka. Doğru. Tamam, ben böyle mal gibi bekleyeceğim. Ya niye havada dondurdun? Ben havadayım. Aa bak benim... Ya salak ya. Senin yüzünden beni havada vurdu ya. Niye Ya. donduruyorsun? Havada donduruyorsun, çıkıyorsun. Neler yapıyorsun? Manyak çocuksun ya. Ya şu salak bir şey açsana bir. Ha dur onu açayım ben dur. Al. Ben bilmiyordum onu aç. Al. Bekle. Bir dakika. Ya adam havada donduruyor ya. Lan yavşak gel. Dur kanka açsana. Kanka neyse. Hadi. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atın. Şuradaki i butonuna koyulan videoları da izleyin arkadaşlar. Oraya bir kanal da koyuyorum. Ona abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.